Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos tin papia diki den mundo di drag race. E biahe nos tin papia di Team Aruba, kende por cierto ta haciendo un tremendo trabou den exterior. Den momentonan aki Trevor Eman di Team Aruba ta number cuatro den ADRL. Nos invitado pa awe den e programa ta señor Trevor Eman himself, cu kende nos lo bay papia riba e carera cu tuma lugar na Rockingham y tambe un tiki di e programa di e carera cu ta tuma lugar awor na Texas. Nos a bai un time out. Kore ke nos bin bek, nos ta kombersando ku señor Trevor Eman. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Trevor Eman di Team Aruba. Trevor, bon bini. Mi ta kere ku despues di ultimo karera di Rockingham, ta tin varios faktor ku nos mester a tene kuenta ku nel. Si, si. Claret, masha danki pa e invitashon. Danki pa tin mi den bo programa. Semper ta un placer. Berdad e ultimo careda na Rockingham no tabata un di nos miho caredanan. E tabata un careda hopi dificil pa haña pa maneha of maneha e tune up, e adjustments riba e auto pa logra bai abao riba e pista ei. E prome dia, e prome dos dianan nos a test, nos a test hopi bon. Una bes cu echt e solo a sali hopi fuerte despues di e dia di test, E nos no por a haña un handle riba e tune-up di auto. E mi ta pensando back, mi ta kere si nos a cambia cambia motor. Ah, si, si. Cambia motor pa otro motor? Si, mi ta pensando back. I ta fácil pa bisa ora bo pensa back, no? Pero pensando back, si nos a djis cambia motor pone e motor di spare cu no ta mes hopi horsepower cu esun bon cu nos tin den auto, mi ta kere. Por tal lo core mihó. Por tal lo core mihó. E calor cu ta Akinan bo ta weta kon nan ta kima e pista. Pero Ki feitelijk kima, pasobra ta kandela tin loke ta bini, loke ta bini ariba. Normalmente e proseso aki nan ta hasié un hooguit dos biaha pa pa weekend durante E karera. biaha e e dia esei nan hasié komo bisa kuantu biaha? Nan hasié masha hopi biaha mes pasobra nan mes no por a nan no por a haña un handle riba e pista, e rubber no tabata wanta na e pista, hopi hende tabatin problema i jammer genoeg nos hasi un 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 nos hasi un mal trabou riba Maneha e auto riba pista manera debe ser. Wak, akinan ta otro shot di Junior Dragsternan. Akinan bo ta siña kore. Abo kore Junior Dragster? No, mi no a kore Junior Dragster nunca, pero en berdad esei ta unda bo ta haña e experiencia, esei ta unda bo ta siña pa kore un auto carera. Esei ta unda bo ta siña e detayesnan kon pa kore un auto carera. No solamente kon pa maneha e auto, pero kon pa stage un auto carera, kon pa kore careranan di bracket, kon pa pasa finish line si bo ta dilanti of patras di un otro auto. Hopi factor, vooral den mundo di di bracket racing, cual bo ta crea hopi experiencia ora bo maneha, ora bo pusta E mucho junior mehor dragster. cu ta firmando e potretnan ey, e el a sali for di junior dragster. Si, si, e ta e ta un hende young, Lazy Music, e muher di Pet Music. Pet Music. El a el a lanta den e mundo di junior dragster. Kenny Nowling cu ta maneha ABRL, su yunan ta den junior dragster. Erica Anders cu nos conoce den den mundo di Pro Stock, den NHRA Pro Stock, el a lanta den den Junior Dragster y asina tin un cantidad di hende hoben den e mundo di drag racing unda nan a crea nan experiencia den Junior Dragster. Hopi hende, Trevor. Si, Hopi hende a bini di E tribune tabata yen yen, mi ta kere nunca mi wak asina hopi hende na un careda di drag. Y esey toch tabata jammer cu Bo ta tin asina hopi hende i tòg nan no por a wak hopi side by side racing. E hopi hende a bira víktima di di e pista ku no tabata wanta i esei a afektá e show tambe un tiki, no. E pida ki ta un ritual ku ta wòrdu ta hasi kada karera. Mester pusha otro saka afó, mester bai kuné dilanti, mester traha ke bai kuné. Si, si, nos tin nos rutina, no. Nos tin nos rutina. Akinan bo ta mira Greg, esaki ta Greg, no? Esaki bo bisa ta mi mes. Ta bo mes? Esaki bo bisa ta mi mes, si. Ma kere ta riba pista, si ta bo mes. No, net nos ta purba. Abo ta test tur kos prome ku nan sali for di. Bueno, mi ta purba di tira bista riba hopi kos, si, no? For di PTV, prome ku sali for di PTV. After all, ami ta esun ku ta maneha e auto, ke men si mi por wak ku tur kos ta in orde prome nos bai, bo ta kore e auto hopi mas komodo. Abo ta, abo ta read e loke computer ta marka tambe? Si, si, tambe mi ta envolvi den dje. Mi mester bisa of mi por bisa ku nos no tin ègt un crew chief riba e team. Nos tur nos ta tres, kuater hende, nos tur ta sinta tras di e computer i nos tur ta bin ku nos ideanan, nos nos sugerensianan. Enton asina nos ta hasi nos tuning callsnan pa pa kada round. Televidente, laga nos bai pa un time out. Kòrda ku esaki nos bin bèk. Nos ta kombersando mas ku Trevor Eman di Rockingham. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Trevor Eman di Team Aruba, kende ta hasiendo un tremendo papel ayanan na na Merka, preparando pa bai Texas bo ta bai yendo biahe nan? E nos ultimo krea di aña ta bai ta na Houston, Texas, korekto. Kon e temperatura ta? Hopi bia den pasado e temperatura tabata bon, e tabata basta basta friu, vooral anochi, den dia fresco anochi ta bira hopi friu. Ke men hopi biaha tabata tabata pasa ku na e ultimo kere di aña nan tabata kibra basta record pa via di e bon tempu. Oh, e tempu. Si. Aki nan ta bo burnout. Semper mi gusta burnout ku bo ta hasi ku e auto ki. Masha largu, ta increibel, no? E burnout hopi biaha ta e e parti mas leuk di henter e kareda. Wak, aki nan e pita aki ta petroleo ku nan kita for pista, nan pone den e pita heri. So so e kandela. Ya, ta kon kayente ta. Si, hopi kayente mes mes tabata. Hopi hende ku a rebe wak na mi mes fana mi di ta kisa ki ta Ya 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 ya. Mi no a wak e pida ei. No, pues e ta banda di pista, bo no ta wak. Si si si. Bo mester, komo mi ta para einan mi ta wak enton mi a kore bai ku e shot di dje pa bo ita ku e tabatin kandela tambe nan. Akinan akinan wak e shot akinan segun mi ta no asina ta por traha esaki ta e kuantu wow kuantu RV's tin na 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 Rockingham. Increibel. Segun mi, tabatin mas ku sinku aña pasá ku mi tabata na Rockingham. Nos a bai biaha pa IHRA. Mi sa si bo ta kòrda. Masha hopi mes tabatin e biaha. I p'esei tambe hopi biaha Claret nos nos ta bai nos ta propagandá Aruba na e kareranan. Pero nos no ta propagandá Aruba solamente pa e hendenan ku ta sintá den tribuna. Nos ta propagandá e e karera òf nos ta propagandá Aruba na tur e otro koredónan, tur e otro pustadónan paso Nan tambe ta esun ku tin e nan tin e abilidat pa biaha, nan tin e abilidat pa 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 gasta un poko plaka. Ke men hopi biaha nos ta logra no solamente di haña fanatikonan den tribuna, Bo sa kende bo sa kende bini Aruba? John Montecalvo. Dia dies di novèmber ta bini Aruba. Si, Montecalvo. Ke men hopi di nos nos a bira amigo naturalmente durante tur e añanan i hopi di e koredónan a bin a bin bishita Aruba kaba tin algun di nan a kumpra timeshare kaba na Aruba. Ke men e bo ta ripara ora bo kore rond den Peteri bo ta wak tur e motorhome bo ta wak tur e kareda tur e auto karedanan bo ta ripara ku nan tambe ta esun ku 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 tin e abilidat di di gasta poko plaka i na ta nan tambe naturalmente nos ta purba di atrae pa bin Aruba. Bo sa mi ta kombersando ku Van hopi riba e punto aki kiko ta e kon bo sa logra hala hende bo no kere ku e kareda ei sèk ta hala hende. N'e kareda ei tabata tin por ta, na e biahe tabatin komo 60 mil hende wak kareda. Kuantu di nan no wak Team Aruba? Kuantu di nan no ta kòrda riba Team Aruba? Nan yega kas, por ta nan, what is Team Aruba? Nan ta bai chèk, nan ta weta. No, esei ta, p'esei tambe nos ta hasi máksimo uso di nos Facebook, nos nos webpage mes teamaruba dot com, nos Facebook page Team Aruba, pa nos por no solamente usa e e e website aruba dot com, pero usa teamaruba dot com pa hiba hendenan pa aruba dot com. Ke men mi ta mi ta kere nos tin hopi di bishitantenan ku nos ta wak na kareda den pit eri den tribuna ta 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 buska informashon di Team Aruba i di Aruba via via tur e e e medionan ei di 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 komunikashon. Great. Televidente, berdaderamente Trevor ta nos máksimo representante i fonan. E ta nos goodwill ambassador ku nos tin ayá na Merka pa Aruba. Um, tin biaha bo ta sinta pensa, pero kiko drag lo por yuda Aruba ku dele? Nos a bai un par di kareda nos a bai ku Trevor na akinan. Nos a mira den e par di kareda nan laba laba un 100,000 hende ku bai wak kareda nan. Pasobra nos no bai tur kareda. I kon e auto ta pasa kore na ora no kualke pista di kareda, kuantu hende ta pita e auto na kaminda. Pasobra kisas nan bai Aruba, nan tin konosí na Aruba, whatever. Pero e propaganda ku Aruba ta haya atraves di Drag Race, segun mi no tin un un meter ku bo pone riba dje di bisa, red hot. Bo no por. Pasobra ku e e propaganda indirect ta sali for di e tur e hendenan ku ta wak e, tur e hendenan ku ta wak e billboard riba kaminda, esei bo no por midi el, bo no por midi el zomaar. P'esei nos ta kere ku berdaderamente lokual bo sta hasiendo ta Ami sa, pa mi ta gigantesko. Un manera ku bo hasi algu ku bo ta gusta i bende bo pais tambe alabes. Masha danki pa bolita palabra, Fred. Trevor, hopi suerte, Texas. Masha danki. Pasobra na Texas, no olbida, nos ta warda un yamada di bo. Nos ta bai p'e, nos ta bai p'e. Thank you, thank you.